Imphal Moreh Lambi ki Singjamai Mayang Laikai Mapadagi Kakwa Sem Laikai Faubagi Saruk Asi Semjin Dabagi Mayuk Tangase Yuktagi Sangsin Kiba Lambi Thingbagi Khongjang Yanaba Purakpadagi Handokkhre Nase Yuk Anganbadagi Hauraga Singjamai Parking Dagi Kakwa Sem Laikai Faubagi Manungda Leiba Club Amadi Maira Pai Biluk Kiana Lambi Thingbagi Khongjang Sangsin Ki Tanjadu the Works Department ki Chief Engineer Singjamai Police ki OC Amadi Ata Staff Sing Yauna Social Development Organization Singjamai Mayang Bam Laikai gi Sanglen Dami from Ama Pangthoki Club Amadi Maira Pai Biluk ki Mihut Sing Yauna Pangthoki Bami from Madida Department ki Maiketagi Lambi Sem Lagani Haina Thazaba Pibadagi Lambi Thingbagi Khongjang adu Handokhi Mifam adu Loiraba Matung SDO Mayang Bam Laikai gi Advisor KSS Ibotombina Paumi Sing the High PWD ki Chief Engineer na Hairiba Lambi SC Hayengdagi semba hauragani haina thazaba piramba maramna lambi thingbagi khongjang asi matam khargi oina handokle hayengdagi lambi semba haugadori bus simai kaya songmi miyamna peningai oidrabadi makhataba kanba khongjang kaya sangsingani Imphal Moreh lambi ki singjamai mayeng bam laikai dagi hauraga kakwa sem laikai faubagi saruk asi semjinnaba chahi asigi me tang 13 ta lenga ki mari leinaba department amadi local MLA da fauba taknakhi Madudagi Hairi Balambi ki sarukta leba pothole khara mensi lamba yauna lambi gi nak yet cheliba drain sengdok lamki paikhalam liba thauranga du matam kuina chataba maramna lambi gi phibam hena soksilakpadagi accident thoktu namir kya so open nangba yauki phibam masida democratic oiba mongda tangai fadana lambi thingbagi khongjang asi sangsinbani masida support tawrakiba club amadi maira paibigi imai bel singbu hainingai leitana thagatli haiba wafam mahakna makhadana phongdokhi kasi ekhoina तौजरीब बल्लसी लंबी की फिल्म फलक्तबदगी एक्सीडेंट थोलकबदगी मियोबी पुसी कन्नबगी अदुगुम्बा बल मखल अमने अदना हारिबा बल्लसी कनाना थोनमनो हारगदी लंबी सिदा थबक सुबीरमलिबा कॉन्ट्रैक्टर सिंग अदुना माइनस ता थबक सुगिबना मरम ओरकांदा क्वालिटी लेरमदबदगी मदुगी मतुंग इना लंबी कारकपदगी एक्सीडेंट थोलकपदुना मरम ओरकांदा मियोबी पुसी क्या अमा कोइ खांगु तकदा सोइनाबा ओरकपनी सुगुमबजी थोक्तनबा हंतक लाकदोरिबा हंतकी थबक असिददी माइनस की थबक खुसुदुमा तौबिरनु मदु तौब तारगदी लैरिबा ngasiगी बल्लसिदा सपोर्ट तौरिबा अखोय पुनमंगना अदोमगी थबकता अखोयना अयतपा अमा सोयना पीबा ngमगनी हाइबसे अदोमदा थिगा तौबिबा मतमना मदुमा निंजंबियो हाइबसिमा अखोयगी सिंजल लांजरिबसी क्लब अमसुंग मैना पाइबिगी माइकेदेगी थमजरी